Mazal tettekkar tmes di tamiwin yemxalafen dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, daɣen di tmurt n Lezzayer, meɛna ddakalen iɣallen bac akken ad tt-ssensen anda tebɣu tili. D ayen i d-yeḍran ass-agi di Tizi Uzzu, anda tekker yiwen uḥeǧǧaǧ n tmes di tama n Irǧen, donc i taddart n Ayt Ḥelli, anda ula d lwali yerza ar dinna, netta akked iɛeggalen imḍebbren imeqqranen n lwilaya, bac ad walin sur place, u ad xedmen, fken les moyens nécessaires bac ad tnes tmes-akini. Dɣa d la wilaya i d-issufɣen ttṣawar-akini, anda i d-tenna di la page Facebook-ines, tenna-d belli lwali n Tizi Uzzu, Mass Busetta, yerza ɣer taddart n Ayt Ḥali di tɣiwant n Irǧen, rrif n temdint n Tizi Uzzu, ur tebɛid ara aṭas, anda iwala deg umkan netta akked imḍebbren i yeddan yid-s amek i yettqabalen times-akini i d-yeḍran. Ad twalim taddart-akini, akka yezzi-as-id ddexxan i d-yettalin tmes, tamiwin yemxalafen i s-id-yezzin, rzan ar dinna. Donc, sduklen iɣallen, nutni, ɛla ḥsab akken i tt-id-tenna lwilaya, nutni, la protection civile, srabes nniḍen n ddewla, akked diɣenni d imezdaɣ n dinna, llan wid i d-iruḥen anda nniḍen, donc, bac ad qablen times-akini, u diɣenni times tekker i tamiwin nniḍen, d acu ssensen-tt, akka am Bni Ɛisi, n Ayt Ɛisi, Iɛekkuren, Larebɛa n At Yiraten, akked Ayt Ɛegwaca, ɛla ḥsab akken i tt-id-tenna, donc, la page Facebook n lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, anda, donc, txebber belli ula d lwali yerza ar dinna bac ad iwali, akken t-id-tettwalim di tteswira-yakini ar dinna, yerza bac ad iwali amek i tteddunt temsal, u ad d-yini ṛṛay-is amek ara qablen tilufa, ma laqen les moyens, bien sûr, ad ten-id-dégagin. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ad netbeɛ tamsalt, ma yella-d kra ar d asawen, bien sûr, ad t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.